ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono fale tapu. Tō ʻa e faingamālie ko eni ke u talitali fiefia kimoutolu. Tautefito kiate kimoutolu siʻi ngaahi fāmili ʻoku mou meʻa mai mei homou ngaahi loto fale ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Ke tau kau fakataha hono momoi hake ʻa e feilaulau ni ʻi he ʻaho mamalu ʻo e ʻEpifania. ʻAho fakahā ai ʻa e ʻEiki ko Sēsū ki māmani, ko e ʻOtua ia ʻo e tokotaha kotoa pē. Tau hūfekina ai hotau ngaahi fāmili, mo tau lotu mo kole siʻi ngaahi fāmili. Tauange pea mo e maama ko eni ʻo e ʻEpifania, hūfia hotau ngaahi loto fale. Tautefito ki he taimi faingataʻa ko eni tau fehangahangai mo ia, kae ʻumaʻā e māmani ʻoku tau ʻi ai. Tau lotu mo kole, ʻOtua Māfimafi, fakavave pē ha taimi, maʻu ai ha faitoʻo, fokoutua ʻoku ʻinasi ai hono kakai ʻi māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kimuʻa ke momoi ʻa e feilaulau ni, tau fanongo ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā e ʻEukalisia. Tau tuku muʻa hanga ki he ʻOtua e fai meesi pea mo e fakamolemole. Kole fakamolemole kiate ia ngaahi tōnounou he fonongaʻanga. Tau hola mamaʻo ai mei he maama ʻo e ʻEpifania ʻi heʻetau moʻui mo hotau ngaahi loto fale. Tau kole kiate ia, fakamolemoleʻi kitautolu, ke tau tuha mo taau ke momoi ʻa e feilaulau ni. ʻOku ou vete ki he ʻOtua Māfimafi, moutolu foki kāinga, kuo angahala ʻaupito ʻi hoku loto, mo hoku ngutu, mo ʻeku ngāue, kae ʻumaʻā foki ʻeku taʻefai ʻa e fatongia naʻe tonu ke u fai. ʻIo, kuo u angahala, pea ko ʻeku angakovi, ko ʻeku angakovi, ko haʻaku pē ia angakovi. Ko ia ai ʻoku ou kole ai kia Sangata Malia, tāpuekina ai pē, mo e kau ʻāngelo, mo e kau māʻoniʻoni fua pē, pea mo kimoutolu foki kāinga, ke mou hūfia au ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Pea tauange ke tō mai kiate kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemoleʻi ʻa ʻetau ngaahi angahala, kae tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Kilisto ē, ʻaloʻofa mai. Kilisto ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi ʻolunga, fiemālie ʻi lalo ni ki he kakai ʻoku nau loto lelei. ʻOku mau fakaviviki mo fakamālō mo ʻatolāsio, pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e hulu hoʻo kolōlia. ʻE ʻEiki ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo Hēvani, ʻe ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, ʻe Sēsū Kilisto, ʻAlo ʻeiki pē taha ʻo e Tamai, ko e ʻEiki ʻOtua, ko e ʻĀkeno ʻa e ʻOtua, ko e ʻAlo ʻo e Tamai. ʻA koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻA koe ʻoku ke ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ke ke tali ʻemau kole. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻafeitaulalo mai kiate kimautolu. He ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa e Fungani Māʻolunga, ʻe Sēsū Kilisto, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĀmeni. Ke tau lotu. Tau lotu mo kole siʻi ngaahi fāmili. Mo e loto hounga ki he lāngilangi kuo fakahā ʻi he ʻOtua kuo tupu tangata. ʻE Tamai ʻo e maama, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai feliuliuaki. ʻI he ʻaho ni kuo ke fakahā ki he kakai tui ʻa e moʻui fungani, ko e hoko ʻa e folofola ʻo kakano. ʻOku kaukaua hoʻo moʻoni, pea māfana mo hoʻo ʻofa. Tataki kimautolu ke mau lava ʻo fakalaka atu he ngaahi fakangatangata ʻo e māmani, ki he tuʻunga moʻui ko ia ʻoku toki fakakakato he Laumālie ʻa e moʻui kotoa pē. Mau kole eni ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. Ko e folofola, ʻAisea vahe 60. Tuʻu hake, ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama. Pea kuo hopo kiate koe ʻa e kolōlia ʻo e ʻOtua. He vakai, ʻoku ʻufiʻufi ʻa māmani ʻe he poʻuli, mo e poʻuli matolu ʻa e ngaahi faʻahinga. Kae hopo hake ʻa e ʻOtua kiate koe, pea ʻe hā hono kolōlia ʻi ho funga. Pea ʻe fononga mai ʻa ni puleʻanga ki hoʻo maama, mo ni tuʻi ki he malama ʻa hoʻo hopo hake. Tangaki ho mata ʻo sio takai, ʻoku nau tānaki fakataha, ʻoku nau haʻu kiate koe. ʻOku haʻu ho ngaahi foha mei he mamaʻo, pea ko ho ngaahi ʻofefine ʻe fafa fakavakavaka. Ko e taimi ko ia te ke sio ki ai, pea maama ho fofonga, pea ʻe toutou ho loto ʻo fano. ʻE leʻe ia mai kiate koe ʻa e mahu ʻo e tahi. ʻE haʻu kiate koe ʻa e koloa ʻo e ngaahi puleʻanga. ʻE ʻufiʻufi koe ʻe ha fuʻu fuʻunga kāmeli, ko e fanga kāmeli mui ʻa Mitiani mo ʻEfā. Te nau omi kotoa mei Sipa, ʻoku nau fetuku ʻa e koula mo e laipeno. Pea te nau ongoongoa mai ʻa e ngaahi fakamālō ʻo e ʻOtua. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 71. Ko hoʻomou tali. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. ʻE ʻOtua, fakateunga e tuʻi ʻaki hoʻo fai fakamaau, pea foaki hoʻo faitotonu ki hono ʻAlo. Kae lava ke faitotonu ʻa hono fakamāuʻi e kakai, mo totonu hono fakamāuʻi hoʻo kau masiva. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. Ko hono ngaahi ʻaho ʻe fakautuutu e faitotonu mo e melino, ʻo aʻu pē ki ha ʻauha e māhina. ʻE pule mei he tahi ki he tahi, ʻo kamata mei he vaitafe lahi ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. Ko ia te ne fakahaofi e masiva ʻoku nau tangi kiate ia, pea mo tokangaʻi kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava ha meʻa. Ko ia te ne ongoʻi e nima vaivai, mo fakahaofi e moʻui ʻa e kakai masiva. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. Fakatauange ke faitāpuekina ai pē hono hingoa, ʻo tuputupuʻa pea mo tuʻuloa ʻo hangē ko e laʻā. Pea ko e matakali kotoa pē ʻe monūʻia ʻiate ia, mo tāpuekina ia ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko hono kuonga ʻe tupulaki ai ʻa e faitotonu mo kakato e melino. Ko e folofola, ʻEfesō vahe 3. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi fanongo kotoa he talanoa e anga hono fili au ʻe he ʻOtua ke u tokoniʻi kimoutolu. Naʻa ku lavesiʻi ʻi ʻolunga ki he anga hono fakahā mai kiate au ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi taumuʻa fakapulipuli ʻo kau kia Kilisitō. Pea ka hoko atu hoʻomou lau ʻeku tohi ni, pea ʻe mahino atu heni ʻa e lahi ʻeku ʻilo ki heʻene ngaahi taumuʻa fakapulipuli ko ia. Naʻe ʻikai ke fakahā ki ha taha he kuonga ko ē ʻene ngaahi taumuʻa fakapulipuli ko ia. Ka kuo fakahā mai he kuonga ko eni ʻe he Laumālie ki he ʻaposetolo mo e kau palōfita toputapu ʻa Kilisitō. Pea ko e ngaahi taumuʻa fakapulipuli ʻa e ʻOtua, ko hono fakaʻinasi tatau e kakai muli mo e kakai Siu he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, mo hono fakahoko e kakai muli mo e kakai Siu ko e sino pē ʻe taha. Pea mo hono fakaʻinasi tatau e kakai muli mo e kakai Siu he talaʻofa naʻe fai mai ʻe he ʻOtua ʻia Sēsū Kilisitō, ʻa ē ʻoku fakamatala ki ai ʻa e ongoongolelei. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei. ʻAleluia, ʻaleluia. Kuo mau mamata ki hono fetuʻu ʻi he hahake, pea kuo mau ō mai ke ʻatolāsio ki he ʻEiki. ʻAleluia. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. ʻEiki ē, ke fakakolōlia ʻa hoʻo ʻAfio. Mātiu ko hono 2 ʻo e vahe. ʻI he lolotonga e kei tuʻi ʻa Hēlota, kuo ʻaloʻi ʻa Sēsū ʻi he kolo ko Pētelihema ʻi Siutea. Pea fuoloa siʻi mei ai kuo aʻu hake ki Selusalema ha kau tangata poto mei hahake, ʻo fakaʻekeʻeke ki he kakai, Ko fē ʻa e feituʻu kuo ʻaloʻi ai ʻa e tamasiʻi ʻe hoko ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? Naʻa mau mamata ʻi he hahake ki hono fetuʻu, pea ko ʻemau omi ke fakaʻapaʻapa kiate ia. ʻI he fanongo ai ʻa e tuʻi ʻa Hēlota, naʻe hohaʻa ʻaupito hono finangalo pea mo Selusalema kātoa. Fekau leva ʻa Hēlota ke kātoa ange e kau taulaʻeiki pule, kau faiako lao ʻa Mōsese, pea ne fehuʻi ange, ʻE ʻaloʻi ʻi fē koā ʻa e Mīsaia? Pea nau talaange, ʻE ʻaloʻi ʻi Pētelihema ʻi Siutea, he ko e lau eni ʻa e palōfita, ʻE Pētelihema, ʻi he vahefonua ʻa Siutea, ko e kolo mahuʻinga koe he ngaahi kolo ʻi Siutea. He ʻe hoko mai ʻiate koe ha takimuʻa, pea hangē ia ko ha tauhisipi ʻo hoku kakai ʻIsileli. Fekau fakapulipuli ʻe Hēlota ki he kau poto ke nau ō ange kiate ia, pea ne fekau ke nau talaange ʻa e ʻaho naʻe ʻuluaki ʻasi ai ʻa e foʻi fetuʻu. Toe fekau ʻe Hēlota kinautolu, Mou ō ki Pētelihema ʻo kumi fakalelei ʻa e tamasiʻi, pea ko ʻene mahino pē ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai, pea mou fakahā mai kiate au, he ʻoku ou fie ʻalu mo au ʻo fai ʻeku fakaʻapaʻapa kiate ia. Pea hili e fetāpaki ʻa e kau tangata poto mo e tuʻi, pea nau ō leva. Pea naʻe muʻomuʻa e foʻi fetuʻu ʻa ē naʻa nau mamata ki ai ʻi he hahake, ka nau muimui atu ʻo aʻu ki he feituʻu naʻe ʻi ai e tamasiʻi ʻo tuʻu mei ai. Ko e meʻa fakafiefia ʻaupito kiate kinautolu ʻa e toe ʻasi ʻa e foʻi fetuʻu. Pea ko e hū atu pē ʻa e kau tangata ʻo sio ki he tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻa Malia, pea nau tūʻulutui hifo ʻo fakaʻapaʻapa kiate ia. Pea nau toki ʻohake ʻenau ngaahi meʻaʻofa ʻo tuku atu, ko e koula, mo e ʻinisēnisi, pea mo e mula. Pea fuoloa siʻi mei ai, pea fakatokanga ange ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻi ha misi, ke ʻoua te nau toe fetuʻutaki pea mo Hēlota. Pea talu ai pē ʻenau foki ʻi ha hala kehe ki honau fonua. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki ʻOtua. Vikivikiʻi kiate koe, Kilisto. Fakamālō lahi ʻaupito ki he meʻangāue ko eni ʻoku lava ke fakaaʻu atu ai ki homou ngaahi loto fale, ʻEiki feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho, ʻaho mamalu ko ia ʻo e ʻEpifania. Mahino pē siʻi ngaahi fāmili, tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, pea mo e fokoutua ʻoku ne uesia ʻetau ngaahi fāmili kae ʻumaʻā e māmani, kae fakafetaʻi pē, hangē pē ko e talanoa ʻoku tau fanongo ki ai, naʻe hoko homou ngaahi loto fale mo e ngaahi ʻōlita naʻa mou fokotuʻu ʻaki, ko e fakamaʻunga ia ʻo e fāmili. Pea hangē ʻoku nofo ai e fakakaukau, fakafoki pē ki he ʻuluaki siasi, ko e ngaahi fāmili ʻi homou ngaahi loto fale. Fai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama pea mo e fakakaukau pē ʻa e tangata pea mo e fefine, ʻe aʻu mai pē ki hono taimi, ʻe pule pē ʻa e mafi pea mo e fonongaʻanga ʻoku tau fonongaʻia. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, fakafetaʻi pē muʻa e maʻu e meʻangāue ko eni. Fakaaʻu atu ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻOtua ki homou ngaahi loto fale, kae ʻumaʻā e kātoanga ʻo e ʻEukalisia. ʻAho mahuʻinga ko eni, ʻaho ʻEpifania. ʻI fakafoki siʻi pē siʻi ngaahi fāmili ʻa e tokanga, he ʻoku kei ongo mālohi maʻu pē kātoanga ʻo e Kilisimasi, ʻa eni ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi Falemanu. ʻA e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua ki hono kakai pea mo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Pea talu pē ia mei tuai, pea mo e feinga ʻa e ʻOtua ke fakahāhā mai ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu. Kamata pē ia ʻi he fakatupu, pea ko e tumutumu ʻo ʻene fakahā mai ia kiate kitautolu, ʻa eni naʻa tau fai kātoanga ai he Kilisimasi. Hoko ai ʻa e folofola, ko ʻOtua, ʻo kakano ʻi hotau lotolotonga. Ko e kānokato ia, siʻi ngaahi fāmili, ʻa e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui. Hūfia ai siʻi kau tauhi sipi, siʻi ʻuluaki kakai naʻa nau fanongo pē he talanoa fakaʻofoʻofa ʻo e Mīsaia, ʻene tōtōfā he fale manu, naʻa nau tuʻu hake ʻo fononga mai. ʻI kakai pē eni ia, siʻi ngaahi fāmili, naʻe ʻikai ke ʻiloa ia he sōsaieti. Kakai pē naʻa nau nofo pē ʻo tauhi ʻa e monumanu ke fai ʻaki ʻa e feilaulau ʻi he temipale. Kakai taʻeʻiloa, kakai masiva. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he kau tauhi sipi ʻo fakahāhā mai, pea nau fakafofongaʻi mai ʻa e kakai masiva, tuhaʻusia, ʻikai ʻiloa he sōsaieti ʻoku tau ʻi ai. ʻI he ʻaho ni, loto lahi ʻa e kulupu ko eni, ko e kiʻi kakai hono ua, nau fononga mai mei he hahake. Kakai ko eni ko e kakai poto, ko e kakai ʻoku tuʻumālie, ko e kakai ʻoku maʻu ʻenau meʻa. Naʻa nau aʻu mai. ʻA ia ʻoku ne hanga ai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ʻo ʻEpifania, ko e kātoanga hono fakamanatu kiate kitautolu, ko e ʻEiki ko Sēsū maʻa e tokotaha kotoa pē. Maʻa e masiva, maʻa e tuʻumālie, maʻa e māʻoniʻoni, maʻa e angahala, maʻa e mamahi, maʻa e fiefia. ʻA ia ko e laumālie ia ʻo e ʻEpifania, pea ʻoku talanoa ki ai e ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻEpifania, ko e ʻEiki ko Sēsū maʻa e tokotaha kotoa pē. Pe ʻoku ke Katolika, pe ʻikai Katolika. Pe ko fē fungavaka ʻoku ke ʻi ai, pe ko e hā e tuʻunga e moʻui ʻoku ke ʻi ai, ko e kātoanga ʻo e ʻEpifania ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne fakamanatu mai, ko e ʻEiki ko Sēsū maʻa e tokotaha kotoa pē. ʻAlu ai e fakakaukau siʻi ngaahi fāmili. Tā neʻineʻi ke fai Tuʻi Tapu Falakiko ʻene tohi fakatuʻitapu ko ia, mahalo ko e fakamuimuitaha, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Fratelli Tutti. Ko e Fratelli Tutti, ʻoku ʻuhinga ia ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fekauʻaki. Nofo ai e fakakaukau he kātoanga ʻo e ʻEpifania, ʻoku ou tui pē naʻe faʻu ʻa e tohi fakatuʻitapu ko eni, koeʻuhi ko e mahino ki he siasi, ko e ʻEiki maʻa e tokotaha kotoa pē, pea ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa ʻetau fekauʻaki, ʻo tatau ai pē, pe ko e hā e tūkunga mo e siasi ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e laumālie ia ʻo e kātoanga ko ia ʻo e ʻEpifania. Talanoa e palōfita ko ʻAisea, folofola ʻuluaki, siʻi foki mai e kakai ko eni Selusalema, fakahē ki Pāpilone, naʻa nau sio pē ki he haveki pea mo e palakū ʻo Selusalema, ka naʻa nau kiʻi ngāue māmālie pē ke fakafokifoki mai ʻa Selusalema mo hono fakaʻofoʻofa. Pea pehē he kikite ʻa e palōfita ko ʻAisea, lolotonga ʻenau ngāue, naʻe malava ke nau fakatokangaʻi ko e ʻOtua, ʻo ʻikai ko e ʻOtua pē maʻa e kakai Siu, ka ko e ʻOtua ʻoku aʻu atu ki he Senitaile. ʻA ia ko e fakakaukau moʻoni ia ʻo e ʻEpifania. ʻA e meʻa ko ē naʻe pehē he kakai Siu, ʻikai, ko kimautolu pē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko eni kuo nau fakatokangaʻi, tā mo e Senitaile, ʻoku kau mo kinautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Tau fanongo ki ai he folofola hono ua ʻo e ʻaho ko eni, talanoa ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, tau fanongo ki ai, ko e muli ē pea mo e Siu, kuo na meʻa taha, kuo na sino taha. Ko e muli ē mo e Siu, kuo na ʻinasi tatau he tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe fakafou mai he ʻEiki ko Sēsū, ʻaloʻi he fale manu, koeʻuhi pē ke ne fakahaofi ai ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e talanoa mālie ʻoku tau fanongo ki ai he ongoongolelei ʻo e ʻaho ko eni, siʻi ngaahi fāmili. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai, siʻi fononga mai siʻi kau poto ko eni, kakai ʻoku nau vavaloʻi pē ʻa e ngaahi feliuliuaki ʻo taimi mo e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻo taimi, pea lava pē ʻi heʻenau ʻatamai fifili ke nau feinga ke fifili ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e fakaʻilonga ʻoku ʻasi mai ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Ka pehē ʻi he talanoa, naʻa nau sio ki he fetuʻu ko eni. Ko e fetuʻu ia ʻoku makehe mei he anga maheni ʻo e fetuʻu ʻoku nau anga ki ai. Pea koeʻuhi ko honau lotoʻi vivili mo e fekumi, naʻa nau tuʻu hake ʻo fononga mai ke kumi koā pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e fetuʻu ko eni, ʻa e fetuʻu ʻoku makehe mei he anga maheni. Ka pehē ʻi he talanoa, naʻe ʻikai ke ngata pē heʻenau tuʻu hake, naʻa nau toe toʻo hake ʻa e lelei taha naʻa nau maʻu. ʻA e lelei taha ko ē ʻi heʻenau moʻui, ko e koula, ko e ʻinisēnisi, pea mo e mula. Pea nau fononga mai he feituʻu mamaʻo, koeʻuhi ko e vivili ko ē ʻa e fakakaukau pea mo e moʻui, ke ʻiloʻi koā ko e hā e ʻuhinga e fetuʻu ko eni. Naʻa nau fononga mai he toafa, naʻa nau fononga mai he ngaahi moʻunga, naʻa nau fononga mai he ʻuha, naʻa nau fononga mai he laʻā. Kātekina mai e ngaahi kanongataʻa ʻo e fonongaʻanga, koeʻuhi ko ʻenau vivili ko e hā koā e ʻuhinga ʻo e fetuʻu foʻou ko eni. ʻI he ʻaho ni, kātoanga ʻo e ʻEpifania, nau tōtūlutui ʻi he tōtōfāʻanga ʻo e ʻEiki ko Sēsū, ʻo momoi ʻa ʻenau meʻaʻofa. Ko e koula he ko e tuʻi, ko e ʻinisēnisi he ko e faifekau, ko e mula teuaki ki heʻene pekia. Haʻu mo e fakapōpōʻuli ʻi heʻenau mamata ki he tamasiʻi ko Sēsū, Naʻe hanga he maama ko eni ʻo e tamasiʻi ko Sēsū ʻo fakamaamangiaʻi honau fakapoʻuli. Kakai eni naʻe ʻikai ke nau tui ʻOtua, ʻa e kakai ko eni. Tau fanongo he fakaʻosiʻosi ʻo e talanoa, naʻa nau foki, naʻa nau foki ʻi he hala ʻoku foʻou. ʻA ia ko hono talanoa ʻe taha, naʻa nau foki, ko e ʻulungaanga motuʻa ko ē naʻe nofo ki ai ʻenau moʻui, naʻa nau tukutuku atu, he kuo maamangia ʻenau moʻui he maama ʻo e ʻEiki ko Sēsū. Kāingalotu, ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, siʻi ngaahi fāmili. ʻI heʻetau hūfia atu ʻa e kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni ʻo e 2021, mo hono ngaahi pole, ko e fakaʻamanakiʻanga lelei, ko e feinga ʻi heʻetau moʻui ke hūmaki ʻetau moʻui ki he maama ʻo e ʻEpifania. Maama ʻo e tupu tangata ʻi hotau lotolotonga ʻoku ʻImanuela. ʻAho ni ʻoku fai ai e fakalaulaunoa pē ʻa e siasi, fai ai e tāpuaki ʻo ʻetau fānau. ʻAho ʻo e ʻEpifania. Lolotonga ʻetau fai kātoanga, tōtōfā e kiʻi tamasiʻi ko Sēsū ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, pea mo hono mahuʻinga, pea mo hono fakaʻofoʻofa, ʻo fai ai e tokanga ki heʻetau fānau. Pea ʻoku ʻikai ke toe veiveiua, mātuʻa tauhi fānau, ʻa hotau fatongia, pea mo e fakamanatu kiate kitautolu he kātoanga ʻo e ʻEpifania, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau fānau. Pea ʻoku ou tui ko e fatongia mahuʻinga ia kiate kimoutolu mātuʻa tauhi fānau ʻi he māmani ko eni, ʻoku ke ʻosi meaʻi pē pea u laveʻi. ʻA e sōsaieti pea mo e māmani ʻoku tau ʻi ai, ʻa e ʻalu pē taimi, pea toe fakautuutu ange, pea toe lahi ange ʻa hono hūfia he fakapoʻuli ʻa e māmani ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e fakapoʻuli ko ia ʻoku ne uesia ai ʻetau fānau. Mātuʻa tauhi fānau, ko e lolotonga eni, pea mo e kahaʻu e fāmili, pea mo e siasi, pea mo e sōsaieti ʻoku tau ʻi ai, ʻa ʻetau fānau. ʻA eni ʻoku tau hanga ai ʻo tāpuakiʻi kinautolu, ko ʻetau fakalaulaunoa pē, koeʻuhi ko e kiʻi tamasiʻi ko Sēsū. Ka ko e fekau mahuʻinga ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ke fakaʻaki kitautolu mātuʻa tauhi fānau, ke ʻoua naʻa faifai ange, pea tau foʻi, pe tau holomui, ʻi he fai hotau fatongia. Hono tākiekina ʻetau fānau ki he maama ʻo e ʻEiki ko Sēsū. Kaveinga kuo tuku mai ʻe Anthony Fisher, fakamisiona foʻou ʻi he ʻAlekitaiosisi. Go make disciples. Ke mou ō atu ʻo ngaohi tisaipale. Siʻi ngaahi fāmili, fatongia mahuʻinga, mafutukutuki. Kae lava pē fatongia ko ia kapau ʻoku hūfia e maama ʻa e tupu tangata, ʻEpifania, ʻetau moʻui. Ke lava ke tau sio ʻaki ʻa e maama ko ia ki hotau kaungā fononga, ʻa e ʻEpifania, ke malava ke tau fakatokangaʻi ko e tokotaha kotoa pē, ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e kakai ʻoku nau tui ki he ʻOtua pē taha. Ko e kakai ʻoku tafe mai honau ngaahi tāpuaki mei he ʻOtua, tala ki ai ʻa Paula he folofola hono ua. Ko ʻetau lotu ia mo kole, siʻi ngaahi fāmili. Tau lotu muʻa mo kole ke hūfia he maama ko eni ʻo e ʻEpifania hotau ngaahi loto fale. Kae lava muʻa ke tau sio ki hotau kaungā fononga mo kinautolu he sōsaieti, ʻo lava ke tau fakatokangaʻi ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki ko Sēsū ʻi he tokotaha kotoa pē. Pea kapau ʻe pehē, kāingalotu, siʻi ngaahi fāmili, pea ko e ʻamanaki lelei, ke ʻamanaki ko eni ke tau hūfia atu 2021, pea mo hono ngaahi fatongia. Tau lotu mo kole, kalāsia ʻo e feilaulau ni, tokoni kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, tau hangē pē ko e kau poto ko eni. Nau foki atu, nau foki he hala foʻou. Fakatauange pē ke tau hūfia e kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, tau fou atu he hala foʻou. Pea ko e hala pē ʻoku foʻou, siʻi ngaahi fāmili, ko e hala ʻoku fakaʻamu ʻa e moʻui ki he maama ʻo e ʻEpifania. Meʻa ki ʻolunga ke tau talaki ʻa ʻetau tui. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, ʻa ia naʻa ne fakatupu ʻa e langi mo māmani. Ki he ʻEiki Sēsū Kalisito, hono ʻAlo pē taha ko hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻaloʻi ʻe he tāupoʻou ko Malia, pea ne lulumahi ia ʻi he pule ʻa Ponito Pailate, Naʻe kalusefai foki ia ʻo pekia pea telio, pea hāʻele hifo ia ki he kau mate. Pea tuʻu ia hono ʻaho tolu mei heʻene pekia, pea hāʻele hake ia ki hēvani. ʻOku ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi. Pea toki hāʻele mai mei ai ke fakamaauʻi ʻa e moʻui mo e mate. Pea ʻoku ou tui foki he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e sangata ʻEkelesia Katolika, mo e feohi ʻa e kakai angatonu, mo e fakamolemole ʻo e angahala, mo e tuʻu hake ʻa e sino, pea mo e moʻui taʻengata. ʻĀmeni. ʻOfa ki heʻetau Tamai ʻOtua, momoi hake kiate ia ʻetau ngaahi lotu. Ngaahi lotu ʻe ʻaonga kiate kitautolu, kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili, nautolu kotoa pē naʻa nau kolea ʻa ʻetau hūfaki. Kiate kitautolu, ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻa Sēsū ko e ʻEiki faitotonu, pea ʻoku ne fakamaauʻi ʻa e moʻui mo e mate. Ke tau toe fakatokangaʻi ange, ʻoku laka ange ʻa ʻene fai manavaʻofa ʻi heʻene fai fakamaau. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki ʻemau kole ni. Kiate kitautolu, ʻoku tau sio pē kia Sēsū ko e tokotaha angalelei, pea mo hotau kaungā fononga. Ke tau toe fakatokangaʻi ange ʻa e ngaahi ʻū meʻa ʻoku poleʻi ʻe he kaungā fononga. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki ʻemau kole ni. Ke ʻoua naʻa ngata pē ʻi heʻetau sio kia Sēsū ko ha tamasiʻi valevale ʻoku hū ki ai ʻa e kau tangata poto, ka ko ha fakamoʻui kuo liʻaki pea mo pekia ʻi Kalevale, pea ne toe tuʻu mei he pekia. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki ʻemau kole ni. Kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui kia Sēsū, koeʻuhi ko e ngaahi faʻifaʻitaki hala ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻe honau ngaahi fili, pea mo honau ngaahi kaungāmeʻa. Fakatauange ke nau ʻiloʻi totonu ʻa Sēsū. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki ʻemau kole ni. Ki he kakai Siu, ko e fakahā makehe ʻa e ʻOtua, pea mo e langilangi ʻo e haʻa tangata. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻAfeitaulalo mai ʻEiki ʻemau kole ni. Tau kaungā lotu. ʻA ki heʻetau Tamai ʻOtua. Kole ke vave ni pē faitoʻo ʻoku ʻi ai ko e fokoutua ko eni Covid-19. Fakataha ia mo homau ngaahi lotu fakafāmili. Mai ʻOtua ko e niʻihi pē ʻemau ngaahi lotu malava ke mau fakalea ʻaki he hoʻatā efiafi ko eni. Toka ʻafio e ngaahi lotu kei lilo heʻemau fakakaukau homau loto. Mau moʻui ʻaki ia, hūfanga ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, fakatonga mau fai tāpuekina ko ia ko e mā ʻoku mau moʻui hake ni ki he ʻAfiona. Kuo ʻi ai e fakaongosia e tangata mo e fefine kuo tō ki he kelekele, tauange ke hoko ia ko e meʻatokoni fakamoʻui maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsi ni, pea ko e tuʻunga ʻoku mau fai tāpuekina koe ko e uaine ʻoku mau mei heni ki he ʻAfiona. Fua ʻe he fakaongosia ʻa e tangata mo e fefine kuo tō ki he fuʻu vaine. Tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Ke fai tāpuekina ʻa e ʻOtua ko e makatuʻunga pea taʻengata. Kole kāinga, koeʻuhi ko e hōifua ʻa e finangalo ʻo e Tamai Mafimafi ki heʻeku feilaulau ni, ke u haʻa moutolu fokia feilaulau. ʻIo, tauange ke hōifua ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ki he feilaulau ʻoku momoʻi hake, ke vivikia hono kolōlia mo hono huafa, pea ʻofa kiate kitautolu mo hono siasi, siasi māʻoniʻoni kātoa. ʻEiki ē, tali ʻa e ngaahi meʻaʻofa hoʻo siasi, neongo ʻoku ʻikai ko e koula, ʻinisēnisi pe mula, ka ko e feilaulau mo e meʻatokoni ʻoku nau fakafōtunga, ko Sēsū Kilisto, ko e ʻEiki ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ʻafio foki ʻiate koe. Hiki hake homou loto. Homau loto hanga atu ki he ʻEiki. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku totonu mo taau ke tau fai pehē. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea ʻaonga mo feʻunga foki mo kimautolu, ke mau hanga ʻo fai maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē ʻo māmani, ke fai ha fakafetaʻi kiate koe ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai Mafimafi mo taʻengata. Koeʻuhi kuo hā mai ho ʻAlo ʻe taha pē ʻi he natula ʻo e tangata, ʻo ne huhuʻi ai kimautolu, pea kuo mau kaungā maʻu ai foki fakataha pea mo ia ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Pea ko ia ai fakataha mo e kau ʻāngelo pea mo e kau ʻalekāselo, pehē foki kau ʻāngelo hau mo e kau ʻāngelo pule, kae ʻumaʻā foki e kau tau kotoa pē ʻo e langi, mau hiva fakalāngilangi ai ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻio, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻo e kau tau ʻo e langi. ʻOku fonu ʻa e langi mo māmani ʻi hono kolōlia. Hōsana ʻi langi na. Tāpuakiʻi ʻa ia ʻoku hāʻele mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hōsana ʻi langi na. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake nei kiate koe, ke ke afe ʻi taulalo fakamāʻoniʻoni ange ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kilisto, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo hake ai ʻa e mā ʻo ne fakamālō ki he ʻAfiona, tāpuakiʻi mo ne pakipaki, ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo hake foki mo e ipu ʻo ne toe fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻAfiona, tāpuakiʻi pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauikuonga pea taʻengata, pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fanongonongo ni hoʻo pekia, ʻoku mau toe fakapapau foki hoʻo toetuʻu hake, kae ʻoua ke ke toe hāʻele mai. ʻEiki ē, mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo. Pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau moʻui hake eni ki he ʻAfiona, mā ʻo e moʻui, mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, ko ia ko e afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ho tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ni ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hanga ʻi he hifo muʻa ki ho siasi, ʻa ia ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, kae ʻumaʻā homau ʻEiki ʻEpikopō Anthony Fisher, Katinali Mafi, Faʻahinga Tapu, kau moʻui fuakava, mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki ē, ke ʻafeitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. Kae ʻumaʻā siʻi kāinga pekia fua pē, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e hulungia ʻo ho fofonga. Feitaulalo mai kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangā Sōsefa ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ko ē ne nau fakahōifuaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni. Mau fakavīkiviki ai koe pea mo tuku kolōlia ki ho ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kilisitō. Koeʻuhi ko Sēsū Kilisitō fakataha pea mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga ʻiate ia ʻoku fai hake nai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Ke tau lotu fakataha, lotu ko ē naʻe akonekina mai kitautolu ki ai ʻe Sēsū. ʻEiki ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai ʻi he ʻaho ni haʻamau meʻakai fakaʻaho, pea ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai hala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa ke tuku ʻa kimautolu ke mau hinga ʻi he fakatauele, ka ke fakahaofi kimautolu mei he kovi. ʻEiki, ʻoku mau tangi atu ke fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻAfeitaulalo ke toka ai pē ʻa e melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho, pea tuʻunga he tokoni mai ho ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala pea mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo talifaki ai pē ki he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e lāngilangi ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ange ki ho kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ʻa e melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua muʻa naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa ho siasi. Pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa hoʻo melino mo e uouangataha ʻo hoʻo puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Pea tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ke ʻafio foki ʻiate koe. Melino ʻa Kilisitō. Peace be with you. ʻA e Kemo ʻa e ʻOtua, ʻe ala ʻa māmani, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻA e Kemo ʻa e ʻOtua, ʻe ala ʻa māmani, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻA e Kemo ʻa e ʻOtua, ʻe ala ʻa māmani, ke tuku mai e fiemālie kiate kimautolu. Ko eni ʻa e ʻAkeno ʻa e ʻOtua, ko ia ia naʻa ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ʻoku ʻikai taau ke hāʻele mai kiate au, folofola mai pē, pea moʻui ai hoku kiʻi laumālie. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku ke tataki pē kimautolu ʻaki hoʻo maama. Tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakatokangaʻi ʻa Kilisitō ʻi he ʻEukalisiā, pea ke mau talitali lelei ia mo e loto ʻofa. He ko e ʻEiki ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Fakamālō atu e lava lelei ʻetau misa ʻo e ʻaho ni, fakamālō lahi atu. Tokai, Talena, kae ʻumaʻā e tamaioʻeiki ʻoku tokoni kia kimoua. Lava ke fakaaʻu atu e hiki feilaulau ʻo e ʻaho ni, siʻi ngaahi fāmili. Talamonū atu ki he siʻi ngaahi fāmili, fonongaʻanga ʻo e uike ko eni. Kole atu ai pē hoʻomou tokanga, alaala pea tau muimui pau pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni fakafou mai he siasi mei he puleʻanga, lava ke tau tokoni ki he fakatuaiʻi mo fakasiʻisiʻi ange ʻa e mafola ko ia ʻa e vailasi. Pea siʻi ʻofa lahi atu kia moutolu. Lotu pē ia ʻoku ma fai mo Pātele Silito, fale tapu ko eni. Maʻa kimoutolu he taimi faingataʻa ni. Ke punou homou fofonga. Kole tāpuaki makehe ʻo e ʻaho ni kimoutolu kae ʻumaʻā homou ngaahi fāmili. Hoʻomou tali, ʻĀmeni. Kuo ui kimoutolu ʻe he ʻOtua mei he fakapoʻuli, ke mou hulungia ʻi heʻene maama fungani, tauange ke mou aʻusia ʻene fai manavaʻofa mo ʻene ngaahi tāpuaki, pea ke mou mālohi he tui, ʻamanaki, pea mo e ʻofa. ʻĀmeni. Koeʻuhi ʻoku mou muimui kia Kilisitō, ʻa ē naʻe hā mai he ʻaho ni ko e maama ʻoku hulungia ʻi he fakapoʻuli, tauange ke ne ngaohi kimoutolu ko ha maama ki he kotoa ho kāinga. ʻĀmeni. Ko e kau tangata poto mei he hahake naʻa nau muimui ha fetuʻu, pea nau ʻilo ai ʻa Kilisitō ko e maama mei he maama. Tauange ke mou ʻilo foki ʻa e ʻEiki ʻo ka lava hoʻomou pilikimi ʻi taimi. ʻĀmeni. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ke mou ō ā, pea ke mou ʻofa, mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. ʻĀmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua.